Tı xatır nuwaş da rawşiya çim mitimhî derdon ver ez xemgîna çihen dermaya komzon enerîyarona ca verdû bî erê nibû bê ez hima nimerda masê vêrnî hin bî ixtiyar deşt xilyay wek bî silonciyer az mîn dûr bîya nizdî mara her xerîbê kerd spî kijik qedîna ine emir mizî niwaştên ez şêrê xerîbê sarê ma ca niverdak xizûnê û neçarê derdon xwe ver ma êr biçarê hezkerdiş ma zeredmend ma tim mênd erê kwên ma vîr may pî deşt û kwê ma şehûnid ma hûn hesrît seben ine hal ma bê welatî û xerîbiyê ma ca niverda ona şer ma merên itiya